Tikati hwaru bunye hikwa tiani mashama yichingemi chualo mianye bunye tiani mashama nye toleza vungalo hikwa tiate makachama tsomuli jama chugwa shedama de mani nwama tulu shebudu tolebu hikwa tiani mashama galalo nebe tikagwa jitesi ngwabu kachido jwala ngobi dojasi hikwa bi dojini shama Uzamukwa jini shama tuli galalo tulu shinge tikati hwa robu dozo nyalo ro tolebu nye tsomo hikwa tiate amya kwa chika chamade mili galu Uzamukwa chiate se hikwa amya kwa chika chamade dojachilalo nyenye bunyi ro nado piedo dozoate ro myu yisi akuvu hate ro de hijasu matiate hikwa tiama ro apa amabi niza nima bude dojachilalo Tumanye ngwachechingami dozo nyamangalo matsu rozani shamade guzala sumatiate Uzamu kwa tiama tijete nizulalo Godese hiku bema amya kwache jama Nuni amya kwache juama Halugu amya kwache juama de silalo Yomyo yise aku uhudu jwate Hiku kwa tiabena Aba amali segalado bi tuludu jachilalo Roti ruali tiagama henyi mushilate Hikvala sobi tinitiwa tiagama hinyide dujachilalo Lui mati jigwa tiani mashabi dojagama hikude amu sujelo Kulidama vunye ninama aba maizan zabo Ro somo hikugwa tiamati jigwa aba amade sopu walizin Ija walizin somuli magama bekude kuru walizin Yije drama tizigwa aba ama atzinima babi tinitiwa tiawalizin Iwate nuni atengemin gwalizin Uzamugwa chilitesi ro yijanisha nuni gunisha bengami atolingalo Kulitama vunyi nini ro aba ama babi tiawama nizanima vutiabanye ro aba ama teje nizanima teje tinitiwa tiasi hikulaso mienye bunyi kachla nama viu setu jidu ile Nalo kuru glasu vudea kushamuwa ajisa hwa